Yehowa gaw nye a nhtoi hte hkye hkrang la ai lam rai nga ai. Kadai wa hpe ngai hkrit nga n ta? Yehowa gaw nye a asak htingbi shara rai nga ai. Ngai kadai wa hpe hkrit kajawng nga rai nga n ta? Nye a hkum shan sha na n hkru ai ni sa wa nna, ngai hpe zingri ai ni hte gumlau ni ni wa jang, shanhte htu kataw nna hkrat mat ma ai. 10 man ya, shi a chyeju shakawn na matu gaw, anhte ni nang shangun nang mai shakawn rai nga ai. Karai Kasang hpe daw jau hte sha yu ga. Bless the Lord, oh my soul. kamsham ai hte hpang hkan kaja tai ga, nga mungga hpe dai ni hte mungga hpe, Tsawra hkungga sara kaba, Reverend Malik Kungawm Hku na hku seng hte re, sara hpe hte tak nang bai dum na. Ya dai ni, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, nawku daw jau hpawng hta e, mungga htawn tsun na ahkaw ahkang lu majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re ai. Shachyen shaga lam yet anhte kanu kawa grai hkup tsup hkra shachyen ya sai. Ndai gaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni kaw hkrit sa nga lam langai mi mung naw tsun mayu ai dai gaw, ya gaw hpyen hprawng rai nga, hpyen hprawng. Ngai nan mung hpyen hprawng re ai, ngu na tsun mayu ai. Ngai, anhte buga gaw Mali Hkanu buga ngu re, Taloji kaw na re, Taloji. Taloji gaw 2011 ning majan byin wa ai hpang kaw na hprawng mat wa sai. Ngai gaw ginwang gaw ginwang amu madu galaw nga ai, amu madu bai ngut ai hte buga hpung yawng Myitkyina de htawt mat ai gaw ang mat ai i. Ya, nye buga hpung ngu na gaw anhte Myitkyina kaw e Byin Yen dabang ni kaw e shanung nga ai i. Ya dai ni na anhte Wunpawng myu sha ni hta hkrum hkra nga ai majan tsin yam kaw, ngai langai mi hpyen yen rai nga nngai, ngu na mung, shachyen shaga kaw e jahkrum shatsup na i, shachyen mayu re. Ya nu wa ni, dai ni anhte jawm n-gun la ga ngu ai, kamsham ai hte hpang hkan kaja tai ga, ngu ai. Anhte Hkristan hpung masha ni hpe kamsham ai ni ngu rai nga. Rai timung, dai ni anhte a Hkristan ni a lam ni law law hpe yu yu shaloi, kamsham ai ni ngu na hpawng chye nga timung, kamsham ai ngu na hpang hkan ai gaw, nkau kau gaw tinang myit ra ai hku sak hkrung ai ni nga ai, Hkristan gaw nga timung, Yesu Hkristu a hpang hkan ai lam gaw, anhte Hkristan ni law law wa tinang myit ra ai hku sa lam ni law law nga nga re. Dai majaw, ndai ga baw hta lakap nna gaw, nu wa ni anhte Karai Kasang hpe, Yesu Hkristu hpe kamsham sai ni anhte gaw, kaja wa shi a hpang hkan kaja ni mung tai ga, ngu na jaw tawn da lam rai sai. Anhte Hebre laika daw kaba 11 kaji 6 gaw, ya anhte jawm hti sai. Ndai gaw, makam masham hte seng na tsun ai. Kamsham ai ni ngu shaloi, makam masham ngu hpe mung anhte asan sha chye myit hkawn lu na matu, ndai Hebre laika daw kaba 11 kaji 6 kaw gaw, ngai gaw makam masham hte seng na tsun da gaw, ndai chyum daw gaw san dik rai sai, ngu na ngai hkam la, ndai gaw e, makam masham n rawng yang, Karai Kasang n sharawng na re ai, makam masham n rawng yang e, Hkristan ma rai nga tim e, nawku hpung kaw ma shang lawm tim, makam masham n rawng jang, Karai Kasang nang hpe n sharawng na re ai. Bai na matut na tsun da ai, makam masham ngu gaw hpa baw rai ta nga yang, Karai Kasang nga nga ai hpe kam ai re nga i, Karai Kasang nga nga ai hpe kam ai. Karai Kasang gaw shi hpe hkan tam ai ni hpe chyeju htang jaw lu ai ngu hpe kam ai re ta. Nu wa ni, dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai ngu gaw myit mada shara nga ai, ndai anhte yawng Hkristan ni yawng hte chyalu re ai. Makam masham ngu gaw Karai Kasang nga nga hpe kam ai, shi hpe hkan tam ai ni hpe chyeju htang jaw lu ai ngu hpe kamsham ai. Ndai gaw, Hebre laika daw kaba 11 kaji 6 gaw tsun da, ndai makam masham lam re ai. Ndai makam masham hte dai ni anhte Karai Kasang nga nga ngu hpe, ya dai ni anhte Japan mungga i Tokyo mare kaw magam bungli galaw nga ni, jawng lung nga ni anhte, nang kaw shanung nga ni, Karai Kasang nga ai ngu hpe anhte sak hkrung lam hta galoi mung myit dum ra ai. Shinggyim masha gaw kalang lang, Karai Kasang nga ai ngu hpe n dum ai zawn e na, sak hkrung ai aten ni anhte law law nga chye ai i. Dai majaw Karai Kasang nga nga ai ngu hpe kam ai mung anhte makam masham re ngu hpe anhte myit dum ra ai. Bai na, galoi mung Karai Kasang hpe hkan tam ai, shi hpang hkan ai ni hpe Karai Kasang gaw chyeju jaw nga ai ngu hpe anhte myit masin kaw bang tawn da na, anhte n shut n shai Karai Kasang hpe kamsham lu na matu re. Nu wa ni ndai anhte chyum mungga kaw makam masham lam hte seng nna anhte yu yu shaloi, makam masham hta yawm ai ngu hpe anhte mu lu ai. Makam masham hta yawm jang, hpa baw byin wa ta nga yang, Karai Kasang a yaw shada lam dum hprut wa ai, ngu ai hpe chyum mungga kaw anhte asan sha mu lu ai. Ya, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 16 kaw, Abraham yan Sara lam tsun ai. Karai Kasang gaw Abraham hpe ga sadi jaw ai gaw, na a matu mara kaw na chyeju hpring na re, i, tsai pru jang zawn shalaw jahtam na re. Ndai gaw Karai Kasang a yaw shada lam, Karai Kasang a ga sadi re. Rai timung, Sara gaw asak kaba wa timung, kasha n lu ai. Dai majaw, kasha lu na re ngu na tsun dat ai shaloi, Sara gaw shi hkum shi myit yu ang ai. Chyum mungga kaw na hku gaw, Sara gaw mungkan masha hkum daw myit yu kau hku ra, asak 70, 80 ning re, gumgai wa ma lu na ngu gaw, shinggyim hkumhkrang hku na gaw n mai byin mat wa. Dai majaw, Sara hpa galaw ta nga yang, e, Karai Kasang gaw kashu kasha lu na re nga na tsun ai, ndai kaw na chyeju lu na re nga na mung tsun nga, rai tim ngai n mai sai. Dai majaw, Abraham e, ndai mayam num rai nga ai, e, Hagara kaw shang su. Abraham a kasi nga na Hagara de shang yup ai. Dai majaw ngai num hpung hpawng kaw tsun ai, nu num ni e, tinang a madu wa ni hpe kaga num hkum madun mu, a kasi nga lup re ndai gaw, chyum mungga kaw pa rawng taw nga ai. Ya Abraham gaw Sara tsun ai hte Hagara kaw kalang la shang yup. Shaloi Ishmaela ngu ai ma lu wa. Rai tim Karai Kasang gaw shi jaw tawn da ga sadi gaw shatup ai, hpang e Isak hpe lu wa. Shaloi e, shanhte a dinghku kata gaw n pyaw n law nga mat wa i. Ahpang e, Hagara hte ndai shi a kasha hpe dinghku kaw na gau kau ra gaw du mat wa ai. Tsun mayu gaw, ya ndai Sara gaw shi a myit masin kaw gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai hte dawdan na malai, shi hkum hpe shi shinggyim masha hkum myit kau i, asak kaba sai, ngai kashu kasha n mai lu sai ngu, Karai Kasang galaw yang byin ai ngu hpe malap nna, shi a shinggyim hkumhkrang hkum myit ai majaw, ndai lam byin sai ngu chyum mungga gaw anhte mu lu ai. Karai Kasang a yaw shada lam kaw na shai pan lu ngu. Ya ndai anhte ga shaka nnan de e yu dat yu shaloi gaw, Mahte laika daw kaba 14 kaji 22 kaw na 33 laman lawm ai. Gaja wa ndai mabyin masa langai mi nga ai, dai gaw hpa rai ta nga yang, ya Yesu Hkristu gaw shi a hpang hkan ai e, wunawng wuwa masha law law hpe tara hkaw ai, sharin shaga. Shana de du wa shaloi gaw, Yesu Hkristu gaw sape ni hpe tsun ai da, nanhte ndai nawng kata de e, Galile nawng de naw shang wa masu, ngai akyu naw hpyi na. Sape ni gaw sumra mi tsan ai de Galile nawng de hkali de rai mat wa. Dai gaw e, ndai Yesu Hkristu gaw kyu wa hpyi nna shana aten hta, sape ni gaw hka ntsa hku lam hkawm na sa wa ai, nga na tsun ai. Makau grup yin hka leng ni mung hta nbung mung bung, nsin mung nsin rai na re i, nbung mung loi loi gaw bung na rai nga hka ntsa gaw. Shaloi e, sape ni gaw hka ntsa hku Yesu lam hkawm sa wa hpe mu shaloi gaw, chyum mungga gaw mingla rai kun ngu na tsun ai nga i. Numla she shadu ai, Myen hku tsun nga ngang gaw, ta-e he, tase ta-e he shadu hku rai nga ai Yesu hpe. Dai majaw yawng hkrit ai, shaloi Yesu tsun ai, hkum hkrit mu ta, ngai Yesu she re i, nanhte Madu Yesu re. Shaloi Petru gaw kalang ta, e, nang Yesu re yang, ngai nang kaw sa wa na? Shaloi Yesu tsun ai, sa wa re. Gaja wa Petru mung hka ntsa hku lam hkawm na Yesu kaw sa wa ai. Hpyan, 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 hpyan. Hka ntsa hku gaw nu wa ni e nsen ngoi chyalu re gaw n re i, hka kaw hkawm ai ngu gaw. Rai timung, dai makau grup yin gaw hka leng gaw hta, nbung gaw bung hkali hte loi tsan wa re shaloi, Petru a myit masin gaw tsang wa, aru ai nga hte kalang ta lup ta, kalang ta hkak ta de lup lim mat wa. Shaloi Yesu hpe, Madu e, ngai hpe naw hkye la rit law. Yesu shaloi Petru kaw sa na, ata kra, ai n kam ai wa e, nang hpa rai kam shut nga n ta? Hprung, kau shapraw ta. Nu wa ni dai hprung nga gaw, chyum laika gaw n mai tam ai yawng. Ndai gaw, hka kaw na gang shapraw ngu kaw na gaw, i hka hte mawng ai i gang shapraw la sai. Ya, Petru ngu gaw Yesu Hkristu a hpang e manu mana ngang ngang kang kang hkan ai, Kehpa ngu ai, the Rock ngu wa rai nga ai, lunghkrung lungma zawn rai ngang ai ngu wa rai nga Petru. Dai wa pyi, makam masham lam hta lam gyit wa lu ai, ngu ai. Tsun mayu gaw, nu wa ni, anhte ndai chyum mungga gaw ya kaga ga shadawn ni law law nga. Makam masham ngu hta yawm jang, Karai Kasang a yaw shada lam hte hpai shai wa lu ai, ngu ai i. Ndai hpe anhte myit dum na matu re. Ya dai hta e, makam masham yawm n mai ngu shaloi gaw, anhte makam masham ni ngang kang nga jang, hpa baw rai ta ngu ai, ya nang kaw e, madi madun na ndai Chyum daw reference maga de e, ka tawn ta lam kaw e, ndai kaw Hebre laika daw kaba 11 na lam, kaji 4, 7, 8 kaw anhte mu lu ai. Ndai kaji mali kaw gaw, Abela hte Kain a lam re ai. Kain hte Abela, Abela ndai gaw anhte yawng chye chyalu re ai. Abela gaw sagu bainam rem sha wa re ai, Kain gaw yi sinhkawn na galaw sha wa. Karai Kasang hpe hkungga nawng ai, shan nau lahkawng nawng ai rai timung, Abela gaw kamsham na nawng ai, shaloi Karai Kasang hkap la ya ai. Anhte myit masin gaw kamsham ai myit, Karai Kasang hpe kam ai myit rawng nga jang, Karai Kasang hpe grau kaja ai hkungga e anhte nawng lu na re i, Karai Kasang a man e grau kaja gaw anhte sa lu na re ai, ngu ai lam re ai. Bai na daw kaji 7 kaw gaw Noa a lam re ai. Noa gaw da, Karai n mu yu ai rai ni a lam shadum jahprang ai hpe hkam la lu ai, dai hpe hkan ai, shi dinghku nta masha ni hpe hkye la ai, ngu ai. Ya sha-u ing na shaloi, Karai Kasang gaw mungkan ga hpe jahten na shaloi, Noa hpe hkye la ai. Noa hpe shadum ai, Noa e, mungkan masha ni a n hkru n kaja majaw, ya yawng hpe hka lim sat sa na re, marang htu na re, hka kaba wa na re, dai majaw sanghpaw ni shachyaw u. Noa kam ai law, Noa ni majing malang shakring shakram gaw, ya, dai ning chyawm ai gaw, anhte Myen mung ni kam na sai, ngu shadu ai. Mungdan hka lim sai, Yangon na sara Jun ya jan naw gaw, Karai Kasang gaw ndai Myen mung hpe hkalup hkam shangun mayu sai, na hpe rai nga ai. Tsun mayu gaw, shakring shakram shakring gaw rai yang, hka lim wa na ngu gaw, kaning ting n kam. Rai timung, Karai Kasang tsun ai majaw, Noa dai hpe hkap la ai. Dai majaw, Noa sanghpaw ni shachyaw ai. Makau grup yin na ni hpe shadum ai da, masha ni mani kau ai, nga i. E, Noa ni, makam masham ngu rawng jang gaw, n mai byin na zawn re lam ni rai timung, Karai Kasang e shadum jahprang ai hpe e, kamsham ai hkam la ai, ngu ai, i. Bai na ya, ndai gaw makam masham nang ai lam re i. Bai na ndai daw kaji 8 kaw gaw, Abraham a lam re. Abraham gaw, htaw Ura mare kaw na Hkanan mung de sa wa na matu shaga la hkrum ai. Hkanan mung ngu hpe Abraham n du ga ai, n chye ai. Kaning re shara re n chye. Htaw shi mi kring mating nga taw nga ai kaw i, kring mating nga taw nga ai mungdan kaw na, dai de shaga la. Shaloi, Karai Kasang tsun ai majaw, Abraham gaw, gara de sa wa na re pyi n chye tim hkraw ai, gara de sa wa na re n chye tim, Karai Kasang shangun ai majaw, sa wa ai, ngu ai. Dai majaw, chyeju hkam la ai, ngu ai. Noa ni ndai gaw, chyum mungga kaw tsun ai kachyi mi re ai. Makam masham kaba yang, galaw lu lam grai law law nga ai, myit anhte kahti galai kaw mung hti sai. Tsun mayu gaw, ya dai ni anhte Hkristan sak hkrung hkawm sa lam, kamsham ai hte Karai Kasang a hpang, Yesu a hpang e hkan ai hpang hkan kaja ni anhte tai ra ai. Ngu shaloi, anhte makam masham hpe anhte galoi mung myit dum ra ai. Makam masham ngu gaw, yawm mat wa n mai ai. Galoi mung jat jat di tawn da ra. Ndai lam hte seng na ngai gaw, ya America de rai masai, Sarama kaba Lahpai Nang Doi hpe ngai san yu ai. Sarama, ngai gaw makam masham ngu wa, kalang lang gaw akyu grai kam hpyi, kalang lang gaw kaji n kam hpyi le, ngu i, ngai gaw dai hku, ndai san sha san yu le i, nanhte nu wa ni dan rai na re ngu shadu ai le. Kalang lang gaw grai kam hpyi, kalang lang gaw kaji mung n kam hpyi. Ngai Sarama hpe dai san ai. Shaloi shi tsun ai, re ai ta, teng ai ta. Shinggyim masha ni a makam masham gaw yawm wa mai ai. Rai timung, dai shaloi lawan bai dum nna Karai Kasang hpang de kayin ra ai, nga i, n kam jang kalang ta, akyu hpyi n kam wa jang kalang ta lawan bai myit dum nna kayin ra ai, ngu. Tsun mayu gaw, nu wa ni makam masham ngu gaw n mai yawm ai. Makam masham n yawm ai sha anhte sa nga lu jang, mayat chyum mungga kaw matsun madun ai magam bungli lam ni anhte galaw lu na re ai, ngu lam re. Ya, Israela amyu masha ni a lam hpe nu wa ni anhte bai nhtang myit dat yu shaloi gaw, Israela amyu masha ni gaw makam masham ngu hpe gara kaw na lu ma ta, ngu yang, Karai Kasang gaw kamhpa shamyet shanat ging ai wa re ngu hpe shanhte nan man jaw hkrum nna kamsham wa ma ai ta. Ndai Egutu mung kaw mayam yam ai kaw na Karai Kasang woi wa ai, kaga shara law law kaw na mabyin masa nga ai rai timung, mabyin masa kaba langai mi gaw nawng hkyen kaw du ai. Mawshe hte Israela amyu masha ni 600,000, Chyum laika kaw tsun ai gaw 600,000 nga ai wa, nawng hkyen kaw du. Nawng hkyen kaw hpa sanghpaw n nga, shaloi ten, sanghpaw hkali hpa n nga. Masha 600,000 jawn na ngu gaw kaning re sanghpaw law n re i, n nga, nga di n mai byin. Shaloi hte hpa baw byin a ta nga, Egutu hkawhkam wa myit malai ai, Hparawo myit malai na hte, mayam ni hpe bai shachyut woi la mu, hpyen gumra leng ni hte shachyut na. Hpang de nhtang yu yang gaw hpyen wa hkan nang ai, kashawng de gaw bang lai dam taw nga. Kashaloi she, Mawshe hpe aput angun nga dat u, nanhte gaw, ai, Mawshe, nang gaw anhte Egutu mung kaw lup wa n nga na, nang gaw sa woi si hkyen ai ga re i, amyu myu aput angun nga dat. Rai timung, Mawshe Karai Kasang gaw akyu hpyi nna, daw hkrawng ladawn ai shaloi, Chyum laika gaw sinpraw nbung, sinna nbung, 7 tup bung ai nga i, nbung bung na she, dai nawng hkyeng lahkawng brang rai mat ai, dai hku lai mat wa. Hpara hkran de du ai shaloi, hka wa bai mahka nan nga sai da le, dai manghkang ngai bai rai sa, hka wa bai ning. Dai wa she, Egutu hpyen la ni bai, gumra leng bai, dai gaw shang wa. Shaloi bai myit ru sai da. Rai timung, Mawshe Karai Kasang kaw akyu hpyi nna daw hkrawng bai ladawn ai shaloi, hkap dai ka-up mat wa hprung. Dai gaw ngoi na sai ngu shadu le, Egutu hpyen la ni si mat ra nga gaw n re i? Dai gaw, Egutu hpyen la mun mun sen sen si sai. Ndai hpe yu na Israela amyu ni gaw, ga, Karai Kasang ngu gaw anhte kamhpa ging ai wa she re hka. Ya hte sha anhte kanu wa sara daw hpawng de jahta ai. Anhte mung 2011 ning majan kaba byin wa shaloi gaw, anhte ABC Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mung yawng let, makam masham gaw grau kaba wa sai, ngu hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw kamhpa ging ai ngu hpe grau chye wa sai, ngu ye. Nkau kau gaw ning rai gaw, mi gaw akyu n hpyi ga, rai timung, kasha majan gasat nga jang she akyu n hpyi n mai rai sai ngu ye. Htaw kasha hpe tsang ai gaw, jahpawt shagu nawku jawng sa, jahpawt shagu nawku jawng sa. Htaw shawng lam na ni bai sakse bai hkam law, salang ngai gaw ning nga sakse hkam ai. Nanhte akyu nau hpyi ya na ngai jam jau nga ai. Htaw hpa baw jam jau ta? Ya hte sha chyi ka bai shagun ya na ndai grai yi ai hpun taw nga ai. Shi tsun ai gaw, shanhte shawng lam tsan ai de gaw chyi ka ndai ngu ai ndai, pala makawp e ndai gaw lu na de mi yak ai ta tsan ai. Rai timung, shanhte na section commander ni hpe ngai ngai jaw ai gaw, shi hpe jaw shalawm ai, nga i, dai majaw shi gaw nta de tsun ai. Nu nanhte akyu nau hpyi ya na ngai li taw nga sai, nga i, chyi ka. Tsun mayu gaw, nu wa ni, hkrit hpa majan kapran gaw Israela amyu masha ni gaw, Karai Kasang gaw kamhpa ging ai wa re ngu hpe atsawm sha sharin la, atsawm sha sharin la. Dai majaw Israela ni a Karai Kasang hpe kam ai ngu gaw hprut re dat, manu mana ngang ai dat. Karai Kasang hpe pyi naw shanhte hkrai madu kau na daram kam ai hku rai nga. KBC mung du hkruba gaw ning nga tsun ai, Israel ngai ni hpe manau poi kaw du na she, Israel re nga gaw kabu na nta de woi wa na tsun ai da, anhte ma Karai Kasang hpe kam ai ngu na tsun dan ai da, nta de woi wa shat taw, shaloi pawt wa da, Karai Kasang nanhte hte hpa sat ai, shat taw na tsun dan tim bai pawt kadu re nga ye, KBC mung du. Ya Israel ni gaw, dai zawn re, jam jau jam hkaw re kapran gaw, Karai Kasang gaw shanhte hpe hkye la, kamhpa ging ai wa re ai. Chyip kam ai ye. Ndai makam masham hpe gara hku sakse madun ma ta nga yang, jep ai tara hpe, Karai Kasang a tara hpe hkan ai hku sakse madun ai ta? Ya, anhte Israel ni Karai Kasang hpe kam sai i? Kam ai ngu hte n ngut ai, sakse madun ra, gade kam ai ngu sakse madun ra. Dai hpe gaw, jep ai tara hpe hkan ai hku na madun ai. Dai majaw, Israela ni a jep ai tara gaw na magang ja magang, na magang ja magang rai i? Jahtum ai gaw, n lu hkan ai maga de pyi du wa i? Tsun mayu gaw, shanhte a makam masham hpe Karai Kasang a man e madun na matu jep ai tara hpe hkan ai. Kai, shaloi gaw, nu wa ni dai ni anhte Hkristan hpung masha ni, anhte a makam masham, anhte a makam masham yawng n mai lu i ndai, ndai makam masham hpe anhte hpa baw hte madun na, i, ndai makam masham hpe anhte hpa baw hte madun na. Ya, Yawhan laika daw kaba 8 kaji 31 kaw gaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, nanhte nye a ga hta grin nga yang, sape majing ni teng teng rai na re. Nanhte nye a ga hta e, Hkristu a mungga hta grin nga jang, anhte mahkra gaw sape majing teng teng tai na re ta? Israela ni gaw jep ai makam masham hpe, ndai jep ai, jet ai makam masham hpe madun na matu jep ai tara hpe shanhte hkan ai, atsawm sha hkan ai. Ya Yesu anhte hpe tsun nga, nanhte sape jet, nye hpang hkan ai ni jet, jet rai na matu, teng teng tai na matu gaw, nye a ga hta grin nga ra ai. Nu wa ni dai ni anhte gaw, anhte a makam masham hpe Yesu Hkristu a mungga hpe hkan nang hkan sa hku na sakse madun ra ai, ngu lam re i, anhte sakse madun ga. Ya makam masham ngu shaloi, anhte nawku hpung ni gaw makam masham ngu wa jang, nawku hpung ngu tsun wa jang, lam lahkawng myit yu ra wa. Dai gaw, langai mi gaw hpa baw ta ngu yang, hkan sa ra lam re. Myen ni gaw 靳東木 ngu ye. Langai mi gaw makam masham ngu. Ga shadawn, anhte dai ni KBC. KBC hkalup hpung re i. Ndai hkalup hpung gaw hkan sa ra lam nga. Ndai gaw 靳東木 ngu hkan sa ra lam. Ndai anhte KBC hpung masha tai ni, hkalup hpung tai ni hkan ra, matsun madun da ai lam nga i. Dai hte maren, makam masham ngu, Hkristu hpe kamsham ai lam, ndai anhte hkan ra ai ngu. Ya nu wa ni, ndai ngai gaw TKBC kaw du na grai kabu ngu na myit tsun sai. Hpa majaw nga yang, Japan mungdan gaw KBC gawde ni rai nga i. Lachyum gaw htaw anhte makam masham labau hkringhtawng hku na sa wa ai ni rai nga i. Ndai gaw anhte arawng la ra gaw re. Karai Kasang hpe kamsham ai lam gaw, dai ni anhte shang lawm nga, nawku hpung a hkalup labau hkringhtawng hku na anhte sa wa na, ngu ai i. Ya ndai gaw anhte sa nga sai. KBC a sasana bandung gaw mungkan hpe sasana galaw ai hpung ngu re. Mungkan hpe ninghtoi jahtoi ai hpung ngu rai nga i. Mungkan hpe sasana galaw na, gara hku galaw na rai ta ngu yang, mungkan de du nga ai anhte hpung masha ni hku na galaw na rai. Dai ni anhte a hkalup makam labau hkringhtawng hta atsawm hkra rai na, hkan nang hkan sa na anhte ninghtoi jahtoi ra ai. Ya anhte Japan nawku hpawng ni, Myen nawku hpawng ni galaw ai grai hkrak sai, i, nang gaw anhte ninghtoi htoi na matu sasana galaw lam rai sai. Bai na anhte makam masham ngu na hta Yesu Hkristu a ga hta anhte grin nga ra ai, i. Nu wa ni Yesu Hkristu a ga hta e grin nga jang, Yesu gaw anhte hpe sape majing ni ngu na re. Ya ndai gaw e, Yesu Hkristu a ga hta e grin ai lam hte seng na nu wa ni lam langai mi tsun mayu ai, dai gaw, Marku laika, Marku laika daw kaba 8 kaji 34 re, Yesu htet da lam re ai. Bai shawa masha ni hte shi a sape ni hpe shi shaga la nna, shanhte hpe tsun mu ai gaw, ngai hpang de hkan sa mayu ai wa kadai rai timung, tinang hkum hpe ndang kau nna, shi a wudang hpai let ngai kaw hkan nang ru ga. Ngai gaw manang ni hpe ning wa tsun ai. Ndai gaw Yesu tsun ai, ngai hpang de hkan mayu wa gaw tinang hkum hpe ndang kau na re, i, ngu ai, Chyum ga hpe gaw, ngai dinghtu sha ngai shaloi grau chye na ai, ngu i. E, shabrang daw gaw nau n dum ai e, nau n chye na. Rai timung, ngai dinghku sha ngai hte ndai lam hpe atsawm chye na. Hpa majaw ta ngu yang, ya ngai la ai nye a sarama jan gaw Mawhpawng na nang zing masha re i, hpung sarama re. Anyan hkungran ngut ai hpang manghkang rai sa. Hpa baw manghkang rai ta ngu yang, shi gaw hkau soi sha sha jahpawt, ngai bai rai gaw coffee sha lu. Ngai na akyang grai n hkrak ai ngai ni nga, dai gaw hkau soi sha jang sha kaw si wa ai. Dai majaw ngai gaw hkau soi n sha. Rai timung, shi bai rai jang gaw coffee hpalap lu jang salum kahprap. Ya anhte Talochi kaw gaw, hpalap seng gaw hkau soi n lu ai shaloi de, hpalap seng nang san san, hkau soi seng nang san san. Grai kaning di na, hpalap seng de shi hpe woi sa yang gaw, dai gaw ala hkrai hkrai bai rai e. Nnan la shaloi ngai gaw tsawm dum ai le i. Ya hpung gaw naw tsawm dum ai le. Rai timung, nnan la shaloi nang gaw, dai la hkrai hkrai rai gaw, nta na jan hkrai gaw n kam woi sa. Shi gaw, bai nang hkau soi seng gaw madaw ngai dum lawm ra. Dai majaw, ngai gaw, ngai grai ra ai coffee hpe tawn kau nna, hkau soi seng gaw, n kam sha hkau soi shakut sha na, shakut sha, ya gaw chye sha masai. Bai manghkang ngai gaw hpa baw bai rai ta nga yang, ngai gaw video grai yu, shi gaw n yu ai. Ndai manghkang rai sa, ngai gaw video gaw n hkrak tim yu ai. Ya tu, hkau bawm zung shani shi bungli sa ngai internet kaw na Jackie Chan na zat ga n hkrak ai tim, hkrak ai tim, mahkra ya yu taw nga. Ya Talo kaw nga yang gaw, shaloi jang gaw TV mung nta kaw n nga, htingbu de sa yu ra. Shaloi lana mi masha langai mi n nga mat ai, hpung masha langai si. Anhte hpung masha gaw n re ai, kaga hpung masha si jang gaw, grai wa n sa kawan rai le, sa du da na ngut ai le. Shaloi gaw, ngai gaw video sa yu na hkyen ai. Pawt sai shi, ngai hkrit ai ngu nang chye, bai rai sai. Ga, video gaw kaja hkrak hkrak, anhte bum ga de gaw, hpang shana pya na hpe shawng shana ndau ai gaw i, htawng hkat ai kaw sha madun ai gaw. Dai shaloi gaw grai hkrak hkrai, ndai n yu n mai rai sai ngun, ngai gaw dai yu na matu shakut. Shi gaw shana tu pawt shaloi ngai n sa sai. Shana, dai shana video yu mayu ai myit hpe ngai gara hku shara ai re n chye. Hpang e shi ngai hpe sha-au ai. Nang saboi pyi lahtum ndai, nga ai. Rai timung, n yu sai ye. Dai majaw ngai gaw manang ni hpe tsun ai, Yesu gaw tinang hkum hpe n dang ai ngu ai tsun ai gaw, ngai num la jang grau chye na sai. Ngai myit ra ai lam ni mahkra hpe tawn kau na ye. Htu, nta na sarama jan myit ra gaw hkan ai. Shi mung shi myit ra lam tawn kau na, ngai myit ra gaw hkan ai grai law. Nu wa ni, dai ni Madu Yesu Hkristu anhte hpe htet ai gaw, nye hpang hkan ai wa gaw, tinang myit ra ai, tinang a lam hpe n dang kau na re. Ya dai ni anhte Yesu Hkristu a hpang hkan kaja tai na matu gaw, dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni a myit ra ai lam ni grai law ai. Galaw mayu, sha mayu, lu mayu, e. Makam masham hte seng jang rai gaw bai n kam galaw, e, tinang a myit ra lam gaw bai galaw mayu. Ndai lam ni mahkra hpe tawn kau nna Yesu myit ra ai lam gaw hkan ai. Loi ai hkum shadu mung, rai timung, n mai byin ai gaw n re ai, e, dai majaw, ya Yesu Hkristu tsun ai ga, ndai hta e, anhte grin nga ra ai. Kaga mungga lam ni law law gaw anhte grin nga ra ai hta, ya Yesu gaw shi hpang hkan ai ni gaw hpa baw rai ra ai, ngu tsun ai law law gaw, grai ahkyak ai lam langai gaw, nye hpang hkan ai wa, hpang hkan kaja tai na wa gaw, tinang hkum hpe n dang nna, nye hpang hkan na re. Ya dai ni anhte a myit ra ai lam ni mahkra hpe tawn kau nna, Yesu Hkristu myit ra ai lam gaw anhte a sak hkrung hkawm sa lam hpe gaw gap ai anhte sa wa nga ra ai, ngu lam re. Dai majaw, nu wa ni, dai ni kamsham ai hte hpang hkan kaja tai ga ngu gaw, anhte makam masham hpe anhte galoi mung myit dinglik yu nna, ngang kang ai makam masham hte anhte tinang a myit ra ai lam ni hpe tawn kau nna, Hkristu myit ra ai lam ni hta anhte kahkyin gumdin nna galu kaba sa wa ga. KBC a sasana gaw mungkan hpe sasana galaw ai, mungkan hpe daw jau na, mungkan hpe ninghtoi jahtoi na ngu ai re. Ndai gaw dai ni anhte KBC hpung masha ni mahkra gaw e byin nga nga ai law, ngu nna kamsham ai hte hpang hkan kaja ni tai ga ngu ai ga baw hte Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun ai re. Yawng a ntsa e Karai Kasang shaman ya nga u ga. Kamsham ai lam hte hkra hkan nang hkam sa ra ai, ngu hpe shi achyin mungga htawn tsun ya ai, hpung sara hpe chyeju dum ai, Karai Kasang kaw na hpawsing jai lam ya u ga. Anhte dinghku nga ni ma e, myit shara tsun ai wa hte maren, dinghku hta gara hku hkam sha la ngu hpe hpaji lu sai ga ngu, chyeju dum ga ai. Ya ten hta anhte hpung hte seng ai lam ni hpe seng ang lu nna shana wa na de le. Shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re, dai ni buga hpung hta e sa du let e, nawku daw jau sachang lawm nga ai, hpung kanu kawa ni, hpung masha ni yawng hte e, jinghku yu, yawng hpe e, kabu gara hkap tau la ai lam shawng nnan tsun mayu ai. Myit grau na gaw dai ni anhte OKBC masing hte rai nna, anhte DKBC gaw e lani mi sa du karu na, sara Marip Kumang mung, myit yaw sha, Japan de du shang wa sai de, dai ni anhte hte rau nawku daw jau ai gaw e, shang lawm lu sai majaw mung, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re, hkalum la lamang hte rai nna, chyeju dum ai lam hpe, sara hte e, hpung ning tau ni baw yan tsun sai majaw mung, yawng hpe mung chyeju dum ai hku re, shana ra lam hta gaw anhte, dai ni anhte sara hpe hkalum ai lamang hku na mung, yawng hte hkam la na matu, madu masha mung lajang da ai hku re, dai hta mung anhte yawng hkra chyawm hkam la ga ngu nna, shana mayu ai. Sara gaw ya ngai hte rau nga re, bat mi tup gaw, shi grai sha re majaw, anhte hpung masha ni mung e, bat lapran, ya sum mi lu ai hpunau ni, sara hpe woi hkawm chye mayu ni mung, anhte sara gaw e hpung hte rai na mung, matut mahkai rai na, chyawm woi hkawm ga nna ma, saw shaga mayu hku re. Dai ni la kanawn mazum nawku hpawng nga na hku re, dai hta mung wa la ni sha n-ga na, hpung masha ni mung shang lawm ai lam, shana hku re. Du na laban gaw anhte shana lai wa sai hte maren, hkalup hkam la na hpunau marai kru hpe e anhte ndai gaw e hpung masha ni hku na, sharing ai lam galaw na re majaw mung, ndai hta mung anhte chyawm shang lawm ga. Dai ni rai timung, anhte EC kaw shang lawm ai nsu ni, lai wa sai bat hta anhte hkrum shaga na hpunau langai mi n lawm mat ai majaw, dai ni jahkring mi aten jaw ya na hpe saw shaga hku re, dai hpe ma shana ai. Matut na gaw, anhte lai wa sai bat hta shana sai hte maren, hkak ginwang a matu, hkak ginwang hpyen yen ni a matu karum alu hpe hta shinggyit ai hta, hpung a hpung a alu hte hpawt rai nna, sen 15 tup hpe shagun dat lu sai hku re. Dai ni gaw anhte laksan hku na ma, anhte hpunau hkam ni a matu, hka hpyen hkrum nga hpunau ni a matu alu hta la na hku re, ndai gaw anhte hkum dingdek hta la hku re sha, shawa gaw anhte alu hta la na lamang nga hku re, dai rai majaw dai ni, laban nawku alu hte rai nna, hkang mung hka hpyen hkrum nga ai hpunau ni a matu alu lahkawng lang rai na hpe shana hku re. Matut na langai gaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni USA ni kaw na dip shapraw shagra dat ai Hkringhtawng magazine 2015, dai hpe Sara Marip Kum Awng, 30, buk 30 la sa wa hku re, dai hpe ma anhte ramman ni hku na 1000 hte rai na shalai na matu re jaw, anhte yawng hkra chyawm n-gun jaw hti la ga, ndai gaw KBC ningbaw amu madu ni hte rai na ga, shanhte a shamu shamawt ai lam, bandung shadaw ting re ai sumla ni hte rai na grai hkrak hkra galaw da ai rai malu ai, ndai hpe nawku ngut ai ten hta rai timung, anhte yawng hkra chyawm mari n-gun jaw la ga, ngu na yawng hkra tsun shaga hku re, chyeju kaba sai. Ya jan hta anhte shawang alu hpe hta shinggyim la na ten re. Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mung yawng let, makam masham gaw grau kaba wa sai, ngu. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw kamhpa ging ai ngu hpe grau chye wa sai, ngu ye. Nkau kau gaw ning rai gaw, mi gaw akyu n hpyi ga, rai timung, kasha majan gasat nga jang she akyu n hpyi n mai rai sai, ngu ye. Htaw kasha hpe tsang ai gaw, jahpawt shagu nawku jawng sa, jahpawt shagu nawku jawng sa. Htaw shawng lam na ni bai sakse bai hkam law, salang ngai gaw ning nga sakse hkam ai. Nanhte akyu nau hpyi ya na ngai jam jau nga ai. Htaw hpa baw jam jau ta? Ya hte sha chyi ka bai shagun ya na ndai hkrai yi ai hpun taw nga ai. Yi tsun ai gaw, shanhte shawng lam tsan ai de gaw chyi ka ndai ngu ai ndai, pala makawp e ndai gaw lu na de mi yak ai da tsan ai. Rai timung, shanhte na section commander ni hpe ngai ngai jaw ai gaw, shi hpe jaw shalawm ai, nga i, dai majaw shi gaw nta de tsun ai. Nu nanhte akyu nau hpyi ya na ngai li taw nga sai, nga i, chyi ka. Tsun mayu gaw, nu wa ni, hkrit hpa majan kapran gaw Israela amyu masha ni gaw, Karai Kasang gaw kamhpa ging ai wa re ngu hpe atsawm sha sharin la, atsawm sha sharin la. Dai majaw Israela ni a Karai Kasang hpe kam ai ngu gaw, hprut re dat, manu mana nga nga dat. Karai Kasang hpe pyi naw, shanhte hkrai madu kau na daram kam ai hku rai nga. KBC amu madu hkruba gaw ning nga tsun ai, Israel ngai ni hpe manau poi kaw du na she, Israel re nga gaw kabu na nta de woi wa na tsun ai da, anhte ma Karai Kasang hpe kam ai ngu na tsun dan ai da, nta de woi wa shat taw, shaloi pawt wa da, Karai Kasang nanhte hte hpa sat ai, shat taw na tsun dan tim bai pawt kadu re nga ye, KBC amu madu. Ya Israel ni gaw, dai zawn re, jam jau jam hkaw re kapran gaw, Karai Kasang gaw shanhte hpe hkye la, kamhpa ging ai wa re ai. Chyip kam ai ye. Ndai makam masham hpe gara hku sakse madun ma ta nga yang, jep ai tara hpe, Karai Kasang a tara hpe hkan ai hku sakse madun ai ta? Ya, anhte Israel ni Karai Kasang hpe kam sai i? Kam ai ngu hte n ngut ai, sakse madun ra, gade kam ai ngu sakse madun ra. Dai hpe gaw, jep ai tara hpe hkan ai hku na madun ai. Dai majaw, Israela ni a jep ai tara gaw na magang ja magang, na magang ja magang rai i? Jahtum ai gaw, n lu hkan ai maga de pyi du wa i? Tsun mayu gaw, shanhte a makam masham hpe Karai Kasang a man e madun na matu jep ai tara hpe hkan ai. Kai, shaloi gaw, nu wa ni dai ni anhte Hkristan hpung masha ni, anhte a makam masham, anhte a makam masham yawng n mai lu i ndai, ndai makam masham hpe anhte hpa hte madun na, i, ndai makam masham hpe anhte hpa hte madun na. Ya, Yawhan laika daw kaba 8 kaji 31 kaw gaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, nanhte nye a ga hta grin nga yang, sape majing ni teng teng rai na re. Nanhte nye a ga hta e, Hkristu a mungga hta grin nga jang, anhte mahkra gaw sape majing teng teng tai na re ta? Israela ni gaw jep ai makam masham hpe, ndai jep ai, jet ai makam masham hpe madun na matu jep ai tara hpe shanhte hkan ai, atsawm sha hkan ai. Ya Yesu anhte hpe tsun nga, nanhte sapri jet, nye hpang hkan ai ni jet rai na matu teng teng tai na matu gaw, nye a ga hta gring nga ra ai. Nu wa ni, dai ni anhte gaw, anhte a makam masham hpe Yesu Hkristu a mungga hpe hkan nang hkan sa hku na sakse madun ra ai, ngu lam re i, anhte sakse madun ga. Ya makam masham ngu shaloi, anhte nawku hpung ni gaw makam masham ngu wa jang, nawku hpung ngu tsun wa jang, lam lahkawng myit yu ra wa. Dai gaw, langai mi gaw hpa baw ta ngu yang, hkan sa ra lam re. Myen ni gaw ကျင့်သုံးမှု ngu i, langai mi gaw makam masham ngu, ga shadawn anhte dai ni KBC, KBC hkalup hpung re i, ndai hkalup hpung gaw hkan sa ra lam nga, ndai gaw ကျင့်သုံးမှု ngu hkan sa ra lam, ndai anhte KBC hpung masha tai ni, hkalup hpung tai ni hkan ra, matsun madun da ai lam nga i, dai hte maren, makam masham ngu Hkristu hpe kamsham ai lam, ndai anhte hkan ra ai ngu. Ya nu wa ni, ndai ngai gaw TKBC kaw du na grai kabu ngu na mayat tsun sai. Hpa majaw nga yang, Japan mungdan gaw KBC gawde ni rai nga i. Lachyum gaw htaw anhte a makam masham labau hkringhtawng hku na sa wa ai ni rai nga i. Ndai gaw anhte arawng la ra gaw re. Karai Kasang hpe kamsham ai lam gaw, dai ni anhte shang lawm nga, nawku hpung a hkalup labau hkringhtawng hku na anhte sa wa na, ngu ai i. Ya ndai gaw anhte sa nga sai. KBC a sasana bandung gaw mungkan hpe sasana galaw ai hpung ngu re. Mungkan hpe ninghtoi jahtoi ai hpung ngu rai nga i. Mungkan hpe sasana galaw na, gara hku galaw na rai ta ngu yang, mungkan de du nga ai anhte hpung masha ni hku na galaw na rai. Dai ni anhte a hkalup makam labau hkringhtawng hta atsawm hkra rai na, hkan nang hkan sa na anhte ninghtoi jahtoi ra ai. Ya anhte Japan nawku hpawng ni, Myen nawku hpawng ni galaw ai grai hkrak sai, nang gaw anhte ninghtoi htoi na matu sasana galaw lam rai sai. Bai na anhte makam masham ngu na hta Yesu Hkristu a ga hta anhte gring nga ra ai. Nu wa ni, Yesu Hkristu a ga hta e gring nga jang, Yesu gaw anhte hpe sape majing ni ngu na re. Ya ndai gaw e, Yesu Hkristu a ga hta e grin ai lam hte seng na nu wa ni lam langai mi tsun mayu ai, dai gaw, Marku laika, Marku laika daw kaba 8 kaji 34 re, Yesu htet da lam re ai. Bai shawa masha ni hte shi a sape ni hpe shi shaga la nna, shanhte hpe tsun mu ai gaw, ngai hpang de hkan sa mayu ai wa kadai rai timung, tinang hkum hpe ndang kau nna, shi a wudang hpai let ngai kaw hkan nang lu ga. Ngai gaw manang ni hpe ning wa tsun ai. Ndai gaw Yesu tsun ai, ngai hpang de hkan mayu wa gaw tinang hkum hpe ndang kau na re, i, ngu ai chyum ga hpe gaw, ngai dinghtu sha ngai shaloi grau chye na ai, ngu i. E, shabrang daw gaw nau n dum ai e, nau n chye na. Rai timung, ngai dinghku sha ngai hte ndai lam hpe atsawm chye na. Hpa majaw ta ngu yang, ya ngai la ai nye a sara ma jan gaw ngaw hpawng na nang zing masha re i, hpung sara ma re. Anyan hkungran ngut ai hpang manghkang rai sa. Hpa baw manghkang rai ta ngu yang, shi gaw hkau soi sha sha jahpawt, ngai bai rai gaw coffee sha jahpawt. Ngai na akyang grai n hkrak ai ngai ni nga, dai gaw hkau soi sha jang sha kaw si wa ai. Dai majaw ngai gaw hkau soi n sha. Rai timung, shi bai rai jang gaw coffee hpalap lu jang salum kahprap. Ya anhte theology gaw, hpalap seng gaw hkau soi n lu ai shaloi de, hpalap seng nang san san, hkau soi seng nang san san. Grai kaning di na, hpalap seng de shi hpe woi sa yang gaw, dai gaw ala hkrai hkrai bai rai e. Nnan la shaloi nang gaw tsawm dum ai le i. Ya hpung gaw naw tsawm dum ai le. Ating dai nnan la shaloi nang gaw, dai la hkrai hkrai rai gaw, nta na jan hkrai gaw, n kam woi sa. Dai shi gaw, bai nang hkau soi seng gaw madaw ngai dum lawm ra. Dai majaw, ngai gaw, ngai grai ra ai coffee hte tawn kau nna, hkau soi seng gaw, n kam sha hkau soi shakut sha na, shakut sha, ya gaw chye sha masai. Bai manghkang ngai gaw hpa baw bai rai ta nga yang, ngai gaw video grai yu, shi gaw n yu ai. Ndai manghkang rai sa, ngai gaw video gaw n hkrak tim yu ai. Ya taw, hkawbawm zung shani shi bungli sa ngai internet kaw na Jackie Chan na zatka n hkrak ai ting hkrak ai ting mahkra ya yu taw nga. Ya ta law kaw nga yang gaw, shi Shaloi ten gaw TV mung nta kaw n nga, htingbu de sa yu ra. Shaloi lanat mi masha langai mi n nga mat ai, hpung masha langai si. Anhte hpung masha gaw n re i, kaga hpung masha si jang gaw, grai wa nsa kawan rai le, sa du da na ngut ai le. Shaloi gaw, ngai gaw video sa yu na hkyen ai. Pawt se shi, ngai hkrit ai ngu nang chye, bai rai sai. Ga, video gaw kaja hkrak hkrak, anhte bum ga de gaw, hpang shana pya na hpe shawng shana ndau ai gaw i, htawng hkat ai kaw sha madun ai gaw. Dai shaloi gaw grai hkrak hkrai, ndai n yu n mai rai sai ngun, ngai gaw dai yu na matu shakut. Shi gaw shana tu pawt shaloi ngai n sa sa. Shana, dai shana video yu mayu ai myit hpe ngai gara hku shara ai re n chye. Hpang e shi ngai hpe sha-au ai, nang saboi pyi lahtum ndai, nga ai. Rai timung n yu sai ye. Dai majaw ngai gaw manang ni hpe tsun ai, Yesu gaw tinang hkum hpe n dang ai ngu ai tsun ai gaw, ngai num la jang grau chye na sai. Ngai myit ra ai lam ni mahkra hpe tawn kau na e. Htu, nta na sara ma jan myit ra gaw hkan ai. Shi ngai, shi mung shi myit ra lam tawn kau na, ngai myit ra hku hkan ai grai law. E, nu wa ni, dai ni Madu Yesu Hkristu anhte hpe htet ai gaw, nye hpang hkan ai wa gaw, da, tinang myit ra ai, tinang a lam hpe n dang kau na re. Ya dai ni anhte Yesu Hkristu a hpang hkan kaja tai na matu gaw, dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni a myit ra ai lam ni grai law ai. Galaw mayu, sha mayu, lu mayu, e. Makam masham hte seng jang rai gaw, bai n kam galaw, e, tinang a myit ra lam gaw grai galaw mayu. Ndai lam ni mahkra hpe tawn kau nna Yesu myit ra ai lam gaw hkan ai. Loi ai hkum shadu muk rai timung, n mai byin ai gaw n re ai, e, dai majaw, ya Yesu Hkristu tsun ai ga, ndai hta e, anhte grin nga ra ai. Kaga mungga lam ni law law gaw anhte grin nga ra ai hta, ya Yesu gaw shi hpang hkan ai ni gaw hpa baw rai ra ai, ngu tsun ai law law gaw, grai ahkyak ai lam langai gaw, nye hpang hkan ai wa, hpang hkan kaja tai na wa gaw, tinang hkum hpe n dang nna, nye hpang hkan na re. Ya dai ni anhte a myit ra ai lam ni mahkra hpe tawn kau nna, Yesu Hkristu myit ra ai lam gaw anhte a sak hkrung hkawm sa lam hpe gaw gap let anhte sa wa nga ra ai, ngu lam re. Dai majaw, nu wa ni, dai ni kamsham ai hte hpang hkan kaja tai ga ngu gaw, anhte makam masham hpe anhte galoi mung myit dinglik yu nna, ngang kang ai makam masham hte anhte tinang a myit ra ai lam ni hpe tawn kau nna, Hkristu myit ra ai lam ni hta anhte kahkyin gumdin nna galu kaba sa wa ga. KBC a sasana gaw mungkan hpe sasana galaw ai, mungkan hpe daw jau na, mungkan hpe ninghtoi jahtoi na ngu ai re. Ndai gaw dai ni anhte KBC hpung masha ni mahkra kaw e lit nga nga ai law, ngu nna kamsham ai hte hpang hkan kaja ni tai ga ngu ai ga baw hte Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun ai re. Yawng a ntsa e Karai Kasang shaman ya nga u ga. Amen.